Mi laboras en oficio. Mi ne laboras con Sofia. Mi venas el usono. La viro ne dormas el la oficio. Sofia ne estas en la oficio. La virino kai la viro laboras. Ne, mi ne estas Adamo. Virino kai viro laboras. Mi estas en Usono. Thank you so much for watching. Don't forget to like, comment, and share and subscribe to my channel.